Ok, tɔnyewoe medo gbe na ame sia ame va mɔ dzi. Egbe nu yi medi be míakpɔ nye be ale yi nàte ŋu awɔ settings ɖewoe le YouTube le wò phone dzi eya medi be mafia wò fifi laa. Ta mage ɖe nyewo account ɖeka me. Vɔ hafi mayi dzi ne nye ame yeye la, dze agba ne na subscribe. Ne subscribe vɔ la, ne nàmɛ kple ame ɖe. Aha, ɖeviwo, sukuviwo, nu yiwo mído le suku, mído le secondary school menya o. Primary school viwo le nu, YouTube ʋu fifi la. Ekpɔe ɖa ɖe, aha, primary school viwo wole YouTube ʋu fifi la. Ta enu yi míawo menya o kaka ame ɖewo mi de do le university kple tɔwo yi menya naneke o ɖe. Azɔ hafi mi nye eye ame di makɔ va mɔ dzi na wɔe. Ta ma video ame ɖe ava kpe wòazu YouTube YouTuber magblɔe si be wòazu YouTuber. Ta mayi me ne míakpɔ be leke míawɔe ɖa. Ne ele emɔ dzi va dzagbagba ne nàŋlɔ comment. Ekpɔe ɖa ɖe dzagba nàŋlɔ comment. Comment ya le fiafia be nye kplu mi le kadodo me akpe ɖe ŋunye YouTube tse akpɔ be mele impact na alo mele amewo ƒe agbe ƒe tɔtrɔ na. Ekpɔe ɖa ɖe mele amewo ƒe tsitsi ɖe dzi education wise. Ekpɔe ɖa ɖe aha ta mebe mage ɖe mɔ me ɖe ele veve ɖe mage ɖe mɔ me ne míakpɔ be leke míate ŋu awɔe hafi ne wòanyo. Nu gbãtɔe medi be míakpɔ le mɔ dzie nye be mage ɖe nyewo YouTube account me. Ta mele YouTube, for example, video ya kpɔ mele fifi le nye ya, mele YouTube video ɖe kpɔ. Vɔ menye YouTube video ya medi be makpɔ o. Ta madzo le fi ma ne mayi ɖe nyewo account me. Aha, ne va abe subscribe yawo ƒete ate ŋu subscribe na channel yi wo ŋutɔ edi be yeaƒo nu tso ŋu alo nu yi nedi be yeafia, for example, yi be yeawɔ fitness. Megblɔe va yi le nyewo video ɖeka me, fit niches wole. Niches, nu yi yɔ mi le be niches eya nye be exɔ yi me alo business yi edi be yeafia le YouTube. Eya me di be ma wole yɔyɔ be niches. Ne mi yi ɖe health niches la, mi le fitness di, mi le fat burning di, within the body. Ame ɖewo le skin white di, ame ɖewo le eye white di, ame ɖewo le how to whiten your teeth kple tɔwoe. Haƒe dɔléle ne mi be disease wise la, eya tse lãmesẽ ƒe akpa dzie in a health niche. Ekpɔe ɖa ɖe ta makɔ akpa makɔ da ɖe ne míage ɖe leke magblɔe ne míage ɖe nyewo account me ne mafia wò tɔtrɔ yiwo wòdze be nàwɔ le account me. Ta nyewo battery nye ma mezi dzi your channel ta mazi nyewo channel. Efia be meʋu channel ta ne mekpɔ ʋui o mefia le nàʋui le laptop dzi mekpɔ fia le phone dzi o vɔ it's very simple. Ne Gmail account ko la account le asiwò la efia be ate ŋu awɔe. Ta fifi la mi le home. Home aɖe eya nye nyewo setting le phone dzi. Nu yiwo wòdze be ne mezi fi la makpɔ wòakpɔ nyewo setting le fi. Ekpɔe ɖa ɖe ta setting wɔ ema. Ne mezi la privacy description efi description nu yi anɔ fiafia le wo YouTube account dzi eya me le fiafia le fi eya ne nya zi pen ya dzi ko la you write your description. Woaŋlɔ description ko edzo magblɔ be cancel le fi because mele description mele channel ya zã kple susu be makɔ nɔ nu fia. Mayi dzi ne edi be yeatrɔ ŋkɔ le wo YouTube ƒe ŋkɔ because wona wò option wòate ŋu atrɔ ŋkɔ any moment from now. Aha, ta ne zi pen ya ko la ŋkɔ atrɔ ekpɔ ɖe Moon and Sun eya me za va yi mekɔ le nu fia le nyewo English channel dzi ta ma cancel, I'm not changing it. Si gbe ke ne di be yeatrɔ picture ya la ne nya zi picture ko picture atrɔ na wɛ. Mayi ɖe aha subscriber tse ne di be amewo no nya subscriber ne ne le asiwò abe nyewo account ya me la nye me le lekɔ yɔ ne nyewo mewɔ nyewo subscribers wɛ private. Ekpɔ ɖa ɖe to you can close it ate ŋu atui alo ate ŋu aʋui ne nya zi ko etu ne nya zi ko eʋu. Mada asi le akpa mawo ne mi yi ɖe megbe. That is about home. Mi yi ɖe video me. Currently I don't have any video. Video ɖeke mele asinye o. Ne me be ma upload la me fia ale yi you can upload video. Okay. Ta ne nya zi button ya ko la ne video efia be wɔ video kɔ da ɖe ho ɖeko na zi ko la ale efia be upload wo video ma playlist mele asinye o. Playlist a okay ɖeka magblɔ be 6 video eya nye nyewo playlist yiwo nye nyewo video ɖewo mewɔ va yi. Ta ne zi playlist la Efia be video yiwo me wɔ va li enye ma. Aha, agbenke le eme, information tech le eme, yiwo nyiwo channel ɖewoe ma, money for money ƒe channel ɖewoe ma. Ekpɔe ɖa ɖe yi nye ye nyiwo channel ya alo nye account ya ƒe video ye ma. Ok, ƒe playlist ma yi ɖe megbe ne mi ɖe channel woame 2 yi me subscribe ɖe edzi woawoe ma. Ekpɔe ɖa ɖe me subscribe na woe. Ta ne me dzo le fi ma la, about the channel woate ŋu edit. Efia be nu kae ne ame ɖe va wo page wobe nu ka le fiafia, nu ka le gbɔgblɔ efi ya dze be about ne wòadze. When did I join? I joined 7th May 2020. Ya me ge ɖe eƒe yi me ne ge ɖe YouTube me. Ta basically that is the first side of YouTube account, YouTube ƒe ŋkuɔ me ma. Ta fifi la mayi ɖe megbe ne mage ɖe me, mayi ɖe YouTube Studio. YouTube Studio ne ge ɖe me la, edze be no ʋu YouTube Studio na wɛ vɔ enye app ɖe na download ɖe wo phone dzi hafi nàte ŋu azɛ. Ekpe ɖa aha, enye app ɖe na download ɖe wo phone dzi hafi nàte ŋu azɛ sa. Ele kpɔ le mɔ dzi abe ale me le wò fia YouTube Studio. Fima nàte ŋu awɔ setting gbogbowo le wowɔ setting awɔ very very easy. Ekpe ɖa ɖe wowɔ very easy. Ta ne eva Teacher Kwame ƒe mɔ dzi la, nu yi wòdze be nàwɔ nye be mèganɔ nye kpɔ ko dze agba ne na subscribe ne na mɛ kple ɖevi ɖewo be wotse no se gɔme. Ta na download YouTube Studio, enye software ayi ɖe Play Store ekema na download. Ne download la, ekema na te ŋu anɔ setting gbogbo ɖewo wɔ le fi ma. Nyemenya o, ma install ne mi kpɔna ɖe ɖa be channel ate ŋu akɔ mi kɔ yi ɖe fi ma ɖa. Ekpɔe ɖa ɖe accept hã. Ta me le installation ewɔ. Ne me install vɔ la, nu yi ma wɔ nye be maʋui zi ɖeka, mayi ɖe app me aʋui zi ɖeka. Nyemenya ne woanam option le fi be maʋui zi ɖeka o. No nam option la, ekema mawɔ si gbe vɔ. Nu ɖeka me di be, secret ɖeka me di ma fia wɔ ne di be wo channel ne tsi. Nu yi wòdze be nanɔ wɔwɔ nye be nanɔ comment leave dzagba, nanɔ comment ŋlɔ na video yiwo ne di be yeanɔ kpɔkpɔ na ame kɔ gba. Ne subscribe vɔ la, nazi notification bell la. Ekpɔ ɖe gavi sue ma ɖe ne subscribe, automatically YouTube atsi na wo be nazi gavi sue ma. Zi for all video, megazi ɖeka o, zi for all video. Ne zi na video ƒete ko la, ekema ne video ɖe sia ɖe ame upload la, woe anye ame gbãtɔ akpɔe. Video ɖe sia ɖe ame na ame va live kura tse ana wòanya ese gɔme nam ɖe. Ta akpa ma ya me di be nanɔ wɔwɔ ne le wɔ ne video va la, dzagba be caption ɖeɖe caption na leave wo comment, just write a comment. Ɛhɛn, video enya kpɔ ne nya kpɔ caption ne o me kpɔ video me gakpɔ video ƒete vɔ ne lɔ kura tse la, na forward. Ne kpɔ vi ɖe ko forward, ne kpɔ vi ɖe ko forward kple susu be na se some basic information over there, because you cannot comment on all the topics the person will be treating. Ekpɔe ɖa ɖe hã eya me di ma fia wo fifi la. Ta ne comment na amewo va la, woƒe comment ye nye comment gbãtɔ yi woanɔ kpɔkpɔ. Ame sia ame yi ke ava akpɔ wo comment, because your comment is going to be the first comment on the list. Ekpɔe nam ɖe ta akpa ma ya me di be ma fia woe. Ne le ma wɔ la, ne amewo va kpɔ woƒe comment la, nu yi woawɔ nye be woanɔ ame ka nye ame ka da asi le comment ya ŋu aha. Ekema ana be nu ka ame ɖewo wa subscribe na woƒe YouTube, ana be wo YouTube ane tsitsi kaba. Ta I am mixing all together here, mele nuwo ƒete tsa aha. Magblɔ be dede tsi ƒo mi le mía ʋeawo ɖeɖe mi le dede tsi ƒo akpa yi me, tomatoes ayi me ne ame ɖewo le fetri ɖu wa de fetri ye me aha. Ta eya ƒete me YouTube ƒe just ale nate ŋu anɔ te le YouTube me, eya gblɔ me le na wo, eya fia wo me le aha. Ne ewɔ video ko da asi le video ŋu ya wo me le active le YouTube o la, ekema ame ɖeke makpɔ wo video, except be wo video ame ɖewo le di le YouTube ya woava ke ɖe ŋu abe how to. Ame yiwo wɔna video yiwo gbɔna be how to la, nu yi wɔna nye be ne le how to ƒe video wɔ la, ena kpekpeɖeŋu ame aha, ena kpekpeɖeŋu ame haɖe be na be ne le nane di le YouTube la, ava ŋlɔ be how to, aleke wowɔna le nu ya kple nu ya, aleke woɖuna nu, aleke woyina woʋuna restaurant, aleke aha. So how to video la, wotsina wu video susɔewoe aha. Ta akpa ma mekpɔe be. Ta. Mayi ɖe fi ne welcome to ok settings ɖe woe ma engage your family and fans and then stay ebe nu ka stay connected. Ema mele veve ɖe na mi o ta mazi get started makpɔ be aƒu ɖa. Get started still la me nam ŋkɔ mɔ ta matrɔ phone kple susu be ne mafia nua ne wòate ŋu adzɔ ɖe edzi. Ahan. Fifi la nyewo statistics ɖewoe nye ya. Ekpe ɖa ɖe nyewo statistics ɖewoe nye ya. Yiwo nye account yiwo mele zazã kɔ le ewɔ. Ahan. Eya nye nyewo account ɖewo mele zazã. Ta account yiwo mele zazã la, efi ne kpɔ la, how to leave your YouTube comment. Ya mewɔ le yevugbe me. Browse through Facebook account. Ya mewɔ le yevugbe me. Ame nene yie kpɔ wo video la, akpɔ woƒe total account. Ekpɔe ɖe akpɔ woƒe total account le fi. Abe efi la, eya nye ranking. Efi comment section kple view ke ya across the world view ye ma number 6 ya. Comment ye va woame eve kple ame nene like video ame woame ma. Efi tse view yi me kpɔ ye ma. Comment woame 8 ye va kple 7 woame like. Efi ne me kpɔe la, ame woame 8 kpɔe. Ame ɖeke mena comment o. Efi la ame woame 6 eya like. I can go more. Vɔ ma yi ɖe more o. Míadzo le fi ne míakpɔ be leke míayi ɖe ŋgɔgbe. Ta ma yi ɖe gɔmea vi ɖe ne mafia wò na ɖe. Makɔ nyewo ŋkuɔ me kɔ va fi. Ne makpɔ ɖa be efi tse ne kpɔe ɖa la, statistics ɖewoe ma. Subscribers change +4. Efia be ame woame 4 woawoe va kpe ɖe nyewo subscribers wo ŋu. Ekpɔe ɖa ɖe. Ahan. View woame 125 woawoe view. Watch time eya nye 759 watch hours. Ahan. Ok, magbɔ be minute ema. Minute watch time eya nye minute in minutes yawo ne within 28 days pe statistics ɖewoe nye ya. Ekpɔe ɖa ɖe. Ta eya gblɔ mele ne mi yi ɖe YouTube Studio la, these are the things we can do. Mazi more ne makpɔ be nu ka wòate ŋu ana mi. More la, ekɔ mi kɔ yi ɖe details on each of the video. Ekpɔe ɖa ɖe. Yi video ɖeka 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 ɖe sia ɖe kple enu yiwo to na mi eya gblɔ mele be detail. Ekpɔe ɖa ɖe. Go to video analytics. Ne zi dzi la, eya tse ana wò more analytics. Teƒe yiwo kpɔe, ame yiwo kpɔe, nyɔnu kple ŋutsuwoe kpɔe alo ŋutsu kple nyɔnue kpɔe o. Wo pete woaɖe afia wò le YouTube ƒe akpa dzi. Ok. Madzo le fi ma ne mayi ɖe megbe. Ne meyi ɖe megbe la, medi be mayi ɖe account eme. Mayi ɖe megbe kple susu be míate ŋu akpɔ be leke míasrɔ̃ nu ya ɖa. Fifi la, mayi ɖe nyewo channel me ta mege ɖe nyewo channel me. Ne mege ɖe nyewo channel, this is one of my new channels mevu. Ta settings wo le fi ma, mazi settings na makpɔ be asi ka míate ŋu atrɔ le ŋu. Ekpɔe ɖa ɖe ne mítrɔ asi le ŋu la, mayi ɖe megbe vi ɖe magakpɔ. Medi be mafia wò naɖe le channel wo me. Ahan. About ƒe teƒe ya mefia naɖe va yi. About ƒe teƒe. Ne kpɔ la, nye ɖeka ya YouTube, ahan, video yiwo me like ema, woawoe tse nye ya le fi, le page playlist. Wole nyewo playlist me. Ne meyi ɖe video yiwo mewɔ la, video yiwo mewɔ ya, video woame 5 koe le me. Magblɔ ema, video woame 5 koe le me. But that is not enough. Home enye ya. Ne mege ɖe home la, I wanted to show something, but nuawo mele vava o. Efia be laptop ya nate ŋu akɔ wɔe. Ekpe ɖa ɖe. Efia be laptop ya míate ŋu akɔ wɔe. Mayi ɖe settings, makpɔ ɖa be nu ka míate ŋu akpɔ le settings a ɖa. General settings. Mayi ɖe general settings, makpɔ ao. Me fi ma kura o. This is not what. Medi be mafia wò ale yi nate ŋu upgrade wo naɖe vɔ ne le YouTube la, nu yi mate ŋu agblɔ na wòe nye be ehiã be laptop ne le asiwò. Me si gbe o la, nu geɖe le asiwò yi womate ŋu awɔ o. Ekpɔe ɖa ɖe nu geɖewo le yiwo mate ŋu awɔ ta nu yi medi be mafia wò egbe ma. Ahan, ale yi nate ŋu ayɔ in and out of your YouTube account. Ahan, picture yawo ale yi nate ŋu edit pete mefie le nyewo account eme ta ne ge ɖe eme ko wòate ŋu akpɔe. Vɔ mava fie into dito emegbe. Ahan, that is basically how I will put it across. Ta miawo ya. Wole naɖe ŋu. Ame ɖewo le YouTube gbe sia gbe wole YouTube le video upload 24/7. Ta ŋkɔ yi nana woƒe YouTube ele veve ɖe. Mègana ŋkɔ didi akpa o, yi ame ɖe aŋlɔ aŋlɔ be o ao makpe ɖe ŋu o. Ŋkɔ ɖe ana be ame na ŋkɔ yi le very simple. Ŋkɔ yi le very very simple. Yi ame ɖe ayɔ na nɔvia ko nɔvia adi le YouTube ko akpɔe. Eye akpe ɖe ŋue. Akpe ɖe ŋue nye mable o akpe ɖe ŋue. Ta nɔvinyewoe, nye maƒo nu sugbɔ o. Medi be mayi ɖe YouTube me into dito dito vɔ nyewo phone meva na mɔ o ta míakɔ eye eya kɔ se fi kple susu be ŋkeke bubu magava yi dzi. Aha. Mawu nu le fi be dze agbagba ne na subscribe ne na mɛ kple ame ɖe. Míanɔ kame.